Bon, nos ta ba nos kabes pa un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor, bo nomber sea santifiká, awor i pa tur eternidat. Tas di amor nos ta yama bo danki pa e privilegio ku bo ta duna nos, Señor, ku nos por reuní un biaha mas pa studia bo palabra, Señor. Pa asina nos por komprondé kua ta e plan di salbashon ku bo a laga pa nos, Señor. Pa asina, Tata, nos por nos por mira bo amor den dje tur e sakrifisionan ku bo a hasi, Señor, pa asina bo por restorá nos bidanan, Señor, manera ku bo a krea Adam ku Eva, Señor. Pa nos por tin bida eterna, Tata, i no tin maldat mas riba e mundu aki. Danki pa e sakrifisio, Señor, pasobra bo a salba nos, Tata, i awor ta keda na nos, Señor, pa nos por keda fiel na bo, pa asina, Señor, bo por bin buska nos. Keda ku kada un di nos rumannan, Señor, i yuda nos kada un komprondé, Señor, bo Palabra, i asina ku e por bira bibu den nos bidanan i nos por pon'é den práktika. Nos ta pidi tur esakinan, o Señor, no paso tin nada bon den nos, pero pa e meritonan di bo Yu ku ta Kristu Hesus. Amen. Sí. Amen. E ora nos ta kuminsá lesa na e parti, e santuario aki ta prepará humanidat pa para un biaha mas den e presensia ardiente di Dios dilanti di su trono, hasiendo nos un biaha mas resistente na kandela. E buki di Revelashon ta registrá e palabranan asombroso aki, I mi a mira algu manera punche-punche mesklá ku punche-punche i esnan ku tabatin e viktoria riba e bestia, riba su imágen i su i riba su marka i riba e kantidat di su nòmber, pará riba e laman di glas, tokando arpa di Dios. Nos por bai den Revelashon Capítulo diesinku, versículo dos. Tin un rumannan ku lo ke lesa awe meinta. Laga nos tur por partisipá, rumannan, asina nos tambe ta keda kòrda e tekstonan. So ora nos ta habri Beibel, Dios ta permití ku nos por keda kòrda e tekstonan tambe despues. I ku ora ku nos tin mester di dje, nos por kòrda anto pa nos por present'é na otronan tambe ora nos ta studia. Sí, te tin ruman ku lo tine pa lese? Mi ta lese, ruman. Danki, sí, ruman. Mi a mira loke tabata parse un luman un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia i riba su imágen i riba e number di su nòmber para riba e laman di glas. Amen. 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 Ah, ora nos, ora nos bai lesa, e parti aki ta bisa, i mi a mira algu manera un ki nos tin ku yena einan. Un laman di glas. Amen. Un laman mesklá ku. Kandela. Kandela. Amen. I esnan ku tabatin e viktoria riba e bestia, riba su imágen i riba su marka, i riba e kantidat di su nòmber, pará riba e laman di glas tokando arpa di Dios. Revelashon diesinku dos. Ta di rumannan ta tin komentario riba e parti aki? Of pregunta? No? Ruman Steven, bo ta tin un komentario? Ainda. No? Ainda no, ok. Nos ta sigui e ora ei. Tòg si mi ke men Sí? ora ku ora ku el a bisa e buki di Revelashon ta registrá e palabranan asombroso aki, mi tabata ferwagt, e tabata verbazing e ta eigenlijk, mi tabata ferwagt algu hopi erg of so, pero mi ta mira e no ta asina, ta e laman di glas mesklá ku kandela. Pa ami, dor ku por ta nos a lesa asina tantu. E ta e ta gewoon algu n ta for n ta n ta asombroso pero mi sa i kon. Mi sa rumannan por komprondé ke mi ke bèn. E ta algu tòg bunita. Amen. Sí, nan ta komprondé ke ruman ke men sí. Nos ta sigui ora ei. E ta bisa, Pues, laga nos hasi inspekshon djaserka di e GPS aki pa deskubrí kon su mensahe kodifiká ta yuda guia humanidat pa salbashon. E di bisa, e struktura di santuario en general tabata konsistí di tres kompartimentu. E kompartimentu aki a inkluí e punche-punche di e tabernakel, e ta keda den Éksodo 27, 9. Ta tin un ruman lo ke lesa? Éksodo 27, 9. I bo mester traha e plenchi di e tarbenakel. Na e parti zùit mester tin pa e plenchi kortina, e plenchi kortina di lino fini trosí, shen kodo largu na esnan banda, na esun banda. Amen. Dus kiko nos tin ku yena akinan? Es Plenchi. e plenchi. Amen. Nos ta sigui. Tin tin komentario? No, nos ta sigui. E ta bisa, tambe konosí komo e patio pafó, e patio pafó, Sigui dor di un tent di dos kompartimentu dividí den dos dor di un velo. E dos kambernan aki tabata wòrdu yamá e Punche-Punche i e Punche-Punche. Nos ta hañ'é den Éksodo 26, 33. Tin ruman ke les'é? Éksodo 26, 33. Bo mester I kologá. bo mester, i bo mester kologá e velo bou di e haknan i hiba e arka di testimonio eiden, tras di e velo, i e velo mester sirbi pa bo komo un separashon entre e lugá santu i e lugá santísimo. Amen. Dus nos ki nos ta yena kinan, e dos kambernan aki tabata wordu yamá e. Lugar Santu, Lugar Santísimo. Amen. Na tin komentario of pregunta? Riba e parti aki? No? Kuma Steven? No? Ok, nos ta sigui. Nos ta mira tambe aki nan, bo ta bisa ta share esei? Sí. Sí, nos ta mira tambe e partinan ku ta paden tambe i esnan ku ta pafó, dus e utensilionan, ke nos tin aki nan e arka, e altar di sakrifisio ta kuminsá einanan. Despues nos ta bai djabou bin ariba, anto nos tin e di dos ta e labamano, E di tres ta e mesa di pan di presensia. Despues nos ta haña e altar di sensia, ku ta e number kuater, e ta keda meimei. E sinku ta e kandelar, ku ta na man robes, ei. Anto e arka di aliansa, ku ta ariba. Anto ora nos wak e bon, si nos wak e forma, nos ta mira e ta un krus. Keme e ta ègt mustra na e sakrifisio ku Kristu a hasi na e krus. Me no tabata kowon por nada asina nan a pone asina, des esun na esun na kuminsamentu, e dos na kuminsamentu, esun na man links, esun na man rèks, esun mei mei, anto esun te ariba. Des no ta kowon pa gewoon pa pone nan asina, pero nan tabata tin un nifikashon di kon kada un tabata asina pone. Ke men di nada di loke Dios a hasi, e no a hasi el e djis pa hasié, pero tur kos tin un, tur kos ta tin nifikashon. Dus e pannan tambe, e kandela ke lus sendé tambe, e altar di siensia tambe, e e labamano, pero esei nos ta bai. despues den dje, paso nos ta bai stap for stap, pa asina nos por komprondé. Ke men nos ta bai kuminsá awe ku e labama, e altar di sakrifisio, sorry, ku ta e promé, nos ta bai un tiki den dje, ta laga ruman Steven guia nos den esei, anto nos ta wak ku nos por yega na e parti di e labamano tambe. Bon, rumannan? Ku asina nos por komprondé kiko kada un di e utensilionan aki tabata nifiká den e sakrifisio, anto ku ainda nan tin e nifikashon pa nos bidanan tambe. Bon? Ta tin rumannan tin pregunta, opservashon? I nos, i si no tin pregunta òf opservashon, nos por komentá over di di e altar di sakrifisio. Nos, si nos tin algun komentario, algu ku nos por, nos ke agregá, nos por hasi. Bon? Si no, nos ta sigui ori. Mas, Steven? Kua? Si ven. Nos ta bai na e patio pafó. Bo ta bisa kada kompartimentu den e santuario tabatin un sèt úniko di meubel, un total di seis. Pensa riba e seis artíkulonan aki komo seis yabi ku ta yuda deskubrí e misterio di e plan di manera pa vense e seis gradonan di separashon kousá pa piká. E patio pafó tabata kontené un pùnche-pùnche kaminda bestianan tabata tantu wòrdu sakrifiká i kimá riba dje. Nos ta haña esei den Éksodo bintinuebe diesocho. Nos ta komprondé e parti aki, rumannan, ku nos a lesa? Anto, si nos a komprondé, anto laga nos bai den Éksodo bintinuebe diesocho pa nos por bai lesa ki nos ta tin ku yena e par e na e parti einanan ku ta habrí. Éksodo bintinuebe diesocho. I bo mester kima henter e karnel chubatu riba e altar. Esaki ta un ofrenda kimá na Señor. E ta un holó dushi, un ofrenda di kandela na Señor. Amen. Amen. Dus, um, kiko ta bisa? Ta bisa e patio pafó tabata kontené un punche punche kaminda bestianan tabata tantu of eh, segun mi e tantu ei no mester ta den e zin, pero ta bisa kaminda bestianan tabata tin ku wòrdu sakrifiká i kimá riba dje. Éksodo bintinuebe diesocho Kèmen kiko nos tin ku yena einano? Kiko e patio tabata kontené pafó? Un Un altar. altar di sakrifisio. Amèn. Kaminda bestianan tabata tin ku wòrdu sakrifiká i kimá riba dje. Nos ta sigui, si no tin pregunta òf opservashon. Ei ta bisa, E Dios kende a penche penche e pi e piká di e penche penche, nos ta hañ'é den Juan unu bintinuebe. Ta tin un ruman ker a les'é? Juan un bintinuebe. Ma mi tin un pregunta. Sí? So, e ta bisa e sakrifisionan aki Un regla, ruman hace falta un regla per ongeluk, segun mi. Sí, no? E sacrificionan aki a mustra directamente na Cristo. En berdad, berdad. Sí, hermano. E te bisa e Dios kende a, no, sorry. E, mi wak. Sí, e sacrificionan aki a mustra directamente na Cristo kende a wordo declara di ta e punche punche di e Di Dios. Di, di Dios, kende a punche punche e piká di e punche punche. Danki ruman Anglenda, ruman ta lampa. Ki nos ta yena einan ruman, nos ta haña e dos partinan ei den Juan unu bintinuebe. Kiko ta bisa? Juan unu bintinuebe ta bisa, E siguiente dia Juan a mira Hesus ta bin serka dje i a bisa, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Amen. Ki nos tin, ki nos tin ku yena na e penche penche e ora ei? E Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Amen. Bo tin un komentario? Sí, bek riba dje. Steven di nos ta bin bek riba dje. Nos ta sigui e ora ei. Rumannan tin pregunta òf observashon? No, entero nos ta sigui. Ta bisa, Su sakrifisio lo a rekonektá hende, hende ku fuente di Dios. Mi ta kere esena ki no ta bon tradusí, ma a komprondé ku e ta bisa, Su sakrifisio lo a rekonektá hende ku Dios ku ta e fuente ku ta duna bida. Nos ama tradusí asina ku lo ta un tiki mas komprondibel. E ta bisa, Despues di e artíkulo di meubel aki tabatin un baki di brons di awa yamá e Punche Punche, nos ta hañ'é den Éksodo 30, 18. Ta tin un ruman lo ke a les'é pa nos? Éksodo 30, 18. Tambe bo mester traha un labamano di brons ku su pia di brons pa laba i pone entre e tènt di reunion i e altar, i pone awa aden. Amen. Amen. Kiko nos ta tin einana? E, kiko nos ta tin? Kiko e artíkulo ei tabata wòrdu yamá? E laba mano. Amen. Nos ta haña den Éksodo 30, 18. Nos ta sigui, e ta bisa esaki ta kaminda saserdotenan ta laba nan man i pia promé ku nan drenta e lugá santu. E labamentu di awa aki tabata un símbolo di nansementu spiritual i limpiesa, rekonektando hende na e puresa di Dios. Hesus a bisa ku pa kualke hende por punche punche drenta den e Reino di shelu e mester punche punche di punche punche i punche punche. Nos ta bai na Juan 3, 5 pa nos por haña e kontestanan. Mi a mira ku ruman a yene a kaba e promé pida. Ruman a yene kaba? Sí, ruman a yende paso ruman a bisa punchi punchi despues ruman a bisa e e e palabra. Pero laga nos bai numa, nos ta bai wak sí. M'a papia kos sin m'a riparando. Dus, kualke hende, en fin, nos ta yene, nos ta bai, nos ta bai lese tòg rumannan pasobra nos ta Bijbel ta papia, por ta pa no papia kos hasié konsientemente. Sí, nos ta bai na Juan 3, 5. Mi ta lese numa. Hesus a kontestá, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, si un hende no nase di awa i di e spiritu, e no por drenta e Reino di Dios. Amen. Amen. Danki, ruman Glenda. Señor, kiko ta loke nos mester a yena? Pues Hesus a bisa ku pa kualke hende por. Drenta den e Reino di shelu, e mester nase di nobo di awa i spiritu. Amen. Awor ku ruman Leo ta bis'é, mi ta mi ta mira, mi tabata mi tabata lesando, mi tabata lesando e kos, pero no ta skibi den e e tabata outomatis. Sí, sí. Nos ta sigui ku e otro un parti. Mas Steven? Sí, no, mi Sí. ta kere nos a pasa den dje, manera bo a pasa den e les, pero awor nos tin bay wak kon e les ta aplikabel pa nos awe. Amen. Ok, dus esei mi ta kere ta un parti ku nos tin bay wak. Ora bo wak e parti si nos para ketu riba E GPS, manera e les ta sali bisa, ta Dios su plan di salbashon. Dus e GPS ta Dios su plan di salbashon. Anto. E Salmo ta bisa tambe ku Dios su kaminda, e Salmo 77, 13, lógikamente den e Beibel Santu bo no ta ben e eigenlijk, kon e bisa bo no ta ben e manera e ta na ingles, na ingles por ehèmpel, si, na ingles manera si mira riba pantaya e ta e ta otro manera e ta na papiamentu. Ok, dus na ingles bo ta mira bo kaminda o Dios ta den e santuario. Ke men e plan di salbashon ta ki den nos ta ñe. Verdad? Ta den e altar di holokousto, e labamano, e mesa di pan, e altar di sensia, e kandela di oro i e arka di pakto. Ok, dus pero awe sowieso, manera Sandra lesa hoy, den e kurá nos ta. Dus nos ta atendé un ratu den e kurá. Di kier si un ruman ku ke resa Juan 14, 6, anto nos por komprondé. Sí, m'a proyecté, dus si tin ruman ku ke por lesa tambe. Juan 14, 6 ta bisa, Hesus a bis'é, Ami ta e kaminda, i e bèrdat i e bida. Niun hende no ta bin serka e Tata sino pa medio di mi. Amèn. Oké. Dus, e ora ei, Hesus di, E ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Anto asina nos por kana yega serka e Tata. Dus e GPS, e e plan di salbashon di Dios, God's plan of salvation, ta hiba nos eigenlijk na e santuario. Anto eiden nos ta bai wak òf komprondé henter e plan di salbashon pa ku nos. Ke si nos ke sa kon ta salba, unda nos tin ku bai? Plan di salbashon. Den e Juist. Den e santuario, juist. Ke men si tin un, un tema, òf laat mi puntra rumannan sinki, kua ta e tema, òf kua ta un di e temanan prinsipal ku hermana White ta bisa ku tur adventista mester sa dje? Kua ta un dje temanan prinsipal? Mano por habri mic sí. Sí. Ta. No ta un, nos ta ketu bai den les. Sí. Kua ta e tema prinsipal ku? E santuario. Ok, e santuario, juist. Dus e santuario ta e tema prinsipal. Mi ta bai wak ku mi tin e. Kier sa toevallig mi ta tin e den un di e PowerPoint ku mi ta tin. Mi ta bai wak rápidamente si mi ta mir'é. Anto ora mi por proyecté. Dai wak. Be wak, mi no sa sigur. Mi ta tiene net si di un dje slide nan. Sí, pero con tal, manera Claire a bisa hoy, e santuario ta un di e temanan ku nos mester sa di dje. Ok, mi no ta di esun ku mi tin aki, pero no ta nada. Ok, laga nos bai e e sita. Sí. E ta bisa fe ora bo ta pensa pa drenta e kurá pa wòrdu rekonsiliá bèk ku Dios, drentando dor di e porta di e santuario bo mester ta willing pa muri riba e altar sino mihó bo keda pafó. Ok. Dus nos ta bai wak e ora ei, mi ta bai wak si mi por hasié grandi pa nos por bai wak e asuntu ki ta hopi serio, e asuntu di bai na e altar aki. Ok, nos ta mir'é tòg? Sí. Sí. Dus, nos ta bai den e kurá akinan. Nos ta bai wak kiko tin pa nos por diskubrí, manera nos ta mir'é riba pantaya, kon e kámara ta move bai atraves di e kurá. Anto nos ta mira kon hanchi e porta ta. Asina ku tur hende por drenta, no importá ken, si bo ta gordo, flaku, chikitu, grandi, tur hende tin e chèns di drenta den e kurá aki pa por yega n'e altar di sakrifisio pa trese nan animal, trese nan kosnan pa sakrifisio. Awor. Kiko e sakrifisio òf kiko e altar aki ta representá? Eigenlijk, e promé kom e promé meubel. Ke ta nifiká pa nos komo ser humano? Ok, Hesu, Santiago. Hesu, Hesus su kurpa. Ok, Hesus su kurpa. Kiko mas? Ke ta representá? Bo mira e altar, kòrda bon? Nos ta studiando e GPS, God's Plan of Salvation, ke men pa nos por salba, nos tin ku bai den e santuario. Pa nos drenta ei den, nos tin ku komprendé kiko nos ta bezig kuné. Ok, kiko e altar? Ok, mi a tende e kurpa di Kristu, kiko mas? Sakrifisio di Kristu. Sakrifisio di Kristu, ok. Kiko mas? Wende mas? Ke bo ta pensa? Sí, ami tin un komentario. Sí. Den, ya, den Éxodo 27, 1 e ta bisa, mi pone na papiamentu, no tine na spañol. Ke pasó? E bisa, I bo mester traha e altar di palu di akasia, sinku kodo largu i sinku kodo hanchu. E altar mester ta firkant i su haltura mester ta tres kodo. Anto m'a bai wak e komentario, mi ta purba tradusí, e ta bisa e sirbishi di altar restorá. E ta bisa a wòrdu instruí òf nan a haña instrukshon pa konstruí un altar, altar pa ofresé sakrifisio, un sakrifisio ku kasi a kaba kompletamente. Dus ku mane e ta mane kasi a stop. Dus antanten ku nan tabata bou di e sirbishi òf bou di e sklabitut di Egipto, e ideanan di e israelitanan enkuanto e sakrifisio a wòrdu gravemente Un ta bisa influí ke men influí Robert influí ke men influí ta Spañol. Ah? Palabra spañol. Si ke influí e ta el a wòrdu Dale, dale, bien. gravemente ah? Ya. Influí influidas ke men Kua e palabra awor aki na papiamentu? Influenshá. Influenshá, sí. Sí? Danki. Ok. Dus el a wòrdu gravemente influenshá dor di e ideanan di e egipsionan. Mm. Dus nan a, kua nan a a siña di e israelitanan, mi wak. Ta bisa kua nan a siña di e israelitanan ora ku e israelitanan a bai Egipto pa promé bia. Pero nan a brua òf meskla e bèrdat ku falsedat di idolatria. Nan tabata tin práktikanan sumamente indesente ku relashon pa e kulto di altar di sakrifisio. Dus, nan ta tin nan ta tin práktikanan sumamente indesente relashoná ku e kulto den nan altarnan pagano, ke nan tabata hasi e kulto den altarnan pagano. Dus e lei duná den den Eden ku a wòrdu ripití den Sinaí tabata e tabata esensial pa e israelitanan di Dios. Pero durante di e esklabitut. di bou di Egiptonan, el a wòrdu, dus nan a pèrd'é for di bista i e eksigensianan di Dios i e mandamentunan di Dios tambe. Dus, dus pa P'esei Dios a pronunsi'é, òf a bolbe ripití e lei ku un bos oudibel den den òf na e pueblo. Dios tabata ke pa nan a tende su mandamentunan. Amen. Loke mi por a resumí aki nanan, so e ta un parti un tiki largu, tabata ku e Dios tabata keda trese nan bèk na kiko tabata kiko tabata nifiká e sakrifisionan, anto ku na final e tabata hiba nan na e na e lei di Dios. Kiko tabata e lei di Dios? Paso nan a desviá ora ku nan a bai den Egipto, nan a bai ofresé sakrifisio den altarnan pagano, anto nan no tabata hasiendo bon tampoko, anto Dios ker a trese nan, Dios restorá nan bèk na e lei di Dios, anto pa asina nan por komprondé ken Dios ta, Dios atrabes di su lei, anto kiko ta e sakrifisio ku Dios a prepará pa nan atrabes di e santuario. Anto mi ta kere esei tambe Dios ke hasi den nos bidanan tambe, pasobra ora ku nos komprondé e plan di salbashon, e santuario, nos ta hasi nos bèstnan pa nos por biba un bida mas di akuerdo ku e boluntat di Dios, paso einan bo ta mira e lei, bo ta mira e dies mandamentunan, anto No esei so, pero bo ta bai hasi e kosnan ku un tiki mas temor, pasobra bo ta bai mira ku tur Dios su kosnan ta santu, anto nan tur ta tabata na un midí spesial, anto ke men kada un tin un nifikashon, pero e tabata pa nos nos salbashon. Anto e tin di haber ku e sabat, kon nos ta warda e sabat, ku nos komementu, kon nos tin ku trata ku nos kurpanan. Ku tur eseinan, to nos no ta bai bisa ku hey ta gewoon e konan tata Elena White ta bin ku nan, pero nos ta bai wak ku e ta den Beibel, ku ta Dios mes a pone einanan pa nos mes su salud, pa nos bida spiritual, pa nos por ta ancla, pa nos por ricibi su palabra, esei nos tin di haber ku komementu, pero mi no ta bai den tur e detayenan pa mi no bai Brua e kosnan den otro pasobra nos ta bai pasa den nan despues tiki tiki, pero pa rumannan sa ku kada un di nan tin di haber ku e nan bisa esun ku e lei di salud, esun ku e sabat, i asina ku nos mester bisa e e no esaki si mi tin ku hasiele pasobra e ta pará den beibel i e ta pa mi mes bon, pa mi mes su salud físiko i spiritual. Mi ta resumí asina. Yes. No, ke men di biniendo bek, e ta bisa den Salmo 20 versíkulo 2, ku e, esta ku Dios manda yudansa for di e santuario i sostené bo for di Sion. Ke men di komprendé, manera hermano White ta bisa, la perfecta comprensión del santuario es el fundamento de nuestra fe. Bo manera? Dus, e perfecto comprension di e santuario ta e fundeshi di nos fe. Ok? Anto, mirando e ora ei cu e santuario pa loke ta trata nos salbacion, I den e planta, den kada un muebel, kada un ta konektá ku otro. E eksperensia di e promé ta hiba na e eksperensia di e di dos, kaba hiba na e di tres, di kuater, di sinku i finalisá den e di seis, den e di dos kamber, kual ta e e lugá santísimo. Pero nos no yega einan ainda. Pasobra nos ta simplemente dekorá na e promé meubel. Ok, kiko atrobe ta e promé meubel? E mesa No, di e promé. sakrifisio. Sí. De altar, toch? De altar, sí. E altar di sakrifisio, sorry. Ok. Dus, nos ta mirando riba pantaya kinan un lamchi, kinan aki. Ruman ta mira e ta move, toch? Ta move. Anto e lamchi ta representá, nos sa ku nos a kabia les'é hoy den Juan tres, sorry, Juan un bintinuebe. Ku Juan a bisa, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di e mundu. Hesus su ministerio promé lugá tabata ifó, tòg? Di e kurá. Amèn. E ta ministrá ifó, ifó ta sana hende, ifó ta buska hende, ifó ta kura hende. Pero te ora ku e mes a kana drenta den e altar di sakrifisio. Anto esei a tuma lugá ki ki ora? Ora ku Hesus a subi e altar? Na krus. Na e krus. Tremendo. Ok. Dus si Hesus ta mustrando nos ku su kaminda ta den e e santuario, ora ku nos kana drent'é na unda promé lugá e tin ku hiba nos? Na Hesus. Na Hesus, amen. Sí. Na altar di sakrifisio, ki tin ku pasa ku nos? Den nos unda e e e Spiritu Santu ta sali hiba nos den eksperensia di di salbashon. Ok, dus manera Sandra bisa na e morto di e ami. Hopi importante pasobra nos por les'é loke Hesus ta, loke e santuario ta, pero sin komprondé awe kiko e ta nifiká pa nos, pasobra Hesus a simplemente kana e kaminda, mustra nos ki nos tin ku hasi òf kiko El a hasi pa nos, pero kiko nos tin ku hasi di nos banda. Nos bai den promé Juan dos, versíkulo seis, si tin ruman ku ke les'é. Promé Juan dos, versíkulo seis. E ta bisa, Tabata tin un hòmber mandá di Dios. No, promé Juan. Ah, oh, sorry, sorry, sorry. Sí. Laga un otro hende hasié pasobra mi ta tin e kos habrí Sí. delante mi, robes. A ver, sí. Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana na mesun manera ku el a kana. Promé Juan dos, seis. Juist. Ok, dus e ora ei, si nos bisa ku nos ta di dje, nos tin ku kana, ma, sí, permanesé den dje, nos tin ku kana manera e a kana. Dus e ora Hesus a kana den e kaminda aki. Ok, laga nos ban wak e ora ei, e lamchi aki kon e ta kana. Nos ta mir'é? Dus Hesus komo e lamchi, e lamchi ta kana bien aki banda. Ok, nos wak e lamchi ki su style. Ok, e ta kana. Anto era e nan la move. Dus awo e lamchi awo a te parai. A tene altar. Nos awe mester ta e lamchi. Ok, laga nos les'é. Galatio dos 20. Ken ke les'é? Ok, dus Hesus su morto awo mester ta nos morto. Ke ta bisa? Ruman ku kier esei? Galati dos 20. Nos ta bay analis'é. Mi ta rese. Mi a wòrdu. Ruman Sandra Lechende. Mi di ruman dal bai numa. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Tremendo. Ke men di wak awor no. Dus unda Pablo, se acorda bon, Pablo a skibié na e Galationan, dus unda Pablo ta bezig ta mustrando ku e ta, basá riba e vers aki. N'e E ta, altar. e ta n'e al, sí, e ta, Juist. meskos ku Hesus a wòrdu santifiká, sa, Sí. sa, sakrifiká. Krusifiká, juist. Òf sakrifiká, manera ku ta bisa ei, e ta bisa mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Ke, ke men e ora ei nos ta mirando ku Hesus eigenlijk, Pablo tambe den e kaso aki, tambe a pasa na e promé meubel, e promé altar. E no por pas'é forbei yega na e boutismo, e no por pasa e boutismo forbei yega den e lugá santu i bula e lugá santu bai haña e eksperensia di e lugá santísimo. Ke men kada eksperensia ta den. fase ta den paso. E promé, bo mester haña eksperensia di di e altar di sakrifisio, despues bo por eksperensiá e labamano, ya, despues bo por eksperensiá Santu i despues e Santísimo. E ta sigui den un sekuensia. Ok, so e e no ta bai otro. Ok, awor. Dus, si Hesus, òf mihó bisa, si Pablo a bisa ku el a wòrdu krusifiká i no ta e ta biba mas, kiko eigenlijk esei ta nifiká pa nos? Ki ta nifiká di si promé pidi, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu i no ta ami ta biba mas? Ki nos por saka afó? Entrega total na Cristo. Mi, e ami mes, no, e naturalesa bieu, mi, mi no ta laga e ta esun cu ta guia mi mas, pero mi ta bay completo pa Cristo guia mi. Dus, tur mi mesun sintimento, tur mi mesun pensamento mester muri. Mester muri pa Cristo nace den mi. Ok, ken mas? Mi a wòrdu crucifica cu Cristo y no ta ami ta biba mas. Kiko ta nifiká pa nos awe? E ta Hesus su eksperensia, e ta Pablo su eksperensia, e mester ta di nos tambe awe. Mi a wòrdu. Mi kier a bai bèk na e na promé Juan seis, dos seis. Sí. Nos a lesa. Den komentario e ta bisa ku esnan ku ta kana manera Kristu a kana, nan lo ta nan lo tin pasenshi, nan lo ta amabel, nan lo ta bondadoso, nan ta mansu, nan ta humilde di kurason, nan ta hiba e yugo di Kristu i e karganan di dje. Nan lo suspirá. Nan lo, nan lo sinti duele pa e almanan, manera Kristu tabata tin duele di e almanan. I nan lo drenta den e goso di di nan Señor, di esta di Dios. Nan lo mira Cristo i e trabou di e almanan. Nan lo mira ku Cristo e trabou di e almanan di e Redentor, i nan lo nan lo sinti nan mes satisfecho. Nan lo triunfa den shelu, pues nan lo tuma e posishon òf e lugá ku e angelnan kaí a laga atras. E lugá ku Satanas i su angelnan a laga atras bashí den shelu. Anto e ta bisa, E imitashon di Kristu ta e berdadero, e berdadero religion. E ta e imitashon di Kristu. Esnan ku ta siguidó di Kristu lo nenga nan mes, nan lo tuma e krus di Kristu i kana den su stapnan. Nan lo sigui Kristu. No, sigui Kristu ta nifiká obedensia den tur e mandamentunan òf na tur e mandamentunan. Di ningun Dus di ningun soldat por bisa ku e no ta obedesé su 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 komandante, dus esun riba dje. Dus di ningun soldat no por bisa ku e ta obedesé su komandante si e no ta obedesé su su ordennan, su su òrdunan. Si bo ta obedesé bo komandante ku ta Dios, bo mester por obedesé su su òrdunan tambe. Anto e ta bisa, Cristo ta nos modelo. Imita Cristo, ye, imita Cristo of imita Jesus, yená ku amor, ternura, kompashon. E ta eksigí nos pa nos por ta mas serka di dje diariamente. O, kuantu nos a desonrá Dios dor di su falsu representantenan. Dus hopi bia nos ta, nos ta bisa nos ta cristiannan, pero nos, nos no ta haciendo e. E kosnan manera Dios ta ta eksigí di nos. Anto e ora nos ta bira falsu representantenan di dje. Anto esei ke men ku nos ta nos ta deshonr'é. P'esei ora ku nos ta bisa ku nos ta kristiano nos tin ku purba di di hasi tur loke ta posibel pa hasi su boluntat, anto pa asina nos por represent'é manera un manera digno manera e ta e ta eksigí di nos, anto paso tin otro hendenan ta wak riba nos, anto nan ta nan por tuma e bon ehèmpel òf e mal ehèmpel. Yes, ke men di Mi a wòrdu krusifiká. Nos a mira manera Sandra lesa bo i kaba. Eigenlijk kiko ta algun di e ingredientenan. Pero si nos wak awor den Juan kuater 34, nos bai einan. Juan kapítulo kuater, versíkulo 34, i nos ta bai un tiki mas aserka atrobe kiko e krusifikashon aki di Hesus ta nifiká. Kiko Pablo tambe ke men ke krusifikashon, di kual el a bisa no ta e ta biba mas? I nos por bai den e Juan kuater 34. Esun ku tin e por les'é. Hesus a bisa nan, Mi kuminda ta pa hasi e boluntat di esun ku a manda mi i pa kumpli ku su trabou. Oke, ke men kiko ta su kuminda? Mm? Lo bisa hoy, E kiko e kuminda? boluntat. E boluntat. A mire, dus Hesus su kuminda ta pa hasi boluntat. Dus e lokual ku Hesus a hasi na e krus tabata su boluntat? No, boluntat di e Tata. Ke men di Hesus tabata biba ma e Hesus por a bisa, Mi wòrdu krusifiká i no ta ami ta biba mas. Awor, djis un ratu promé ku e krus, nos ta kòrda tambe e e e den Mateo 26, bek nos a bai na Juan bek, Mateo 26, Versíkulo, nos por kohe versíkulo 42 mes. Nos bai wak ke ta bisa. Ta usa no mi boluntat. Sí. Bon, tambe por, sí. Sana ta bai lese. Berdad, di berdad, e, e parti ora ku Hesus tabata den e Getsem, Aha. den e Getsemani, toch? Den e Sí, sí. Den hòfi, sí. Den e sorry. E tabata den orashon, e tabata, e bisa ta den lucha ku Dios ku su tata. Sí, ja. Anto e ta bisa den 22, 42, den Lucas 2, 22, 42, e bisa, Bisando, di bisa i, na mi lesa for 41, e ta bisa, El a retira su mes for di nan na un distansia di un tira di piedra, i el a hinka rudia i a kuminsá hasi orashon, bisando, Tata, si ta bo boluntat, kita e kopa aki for di mi. Sinembargo, no mi boluntat, ma di bo sosodé. Amen. Mire. Hasta inana, a pone su boluntat riba esun di su tata. El a pone, el a bisa, bo boluntat sosodé. Juist, juist. Nos a mire, tremendo. Ke nos ta tin Juan 4, 34, Lucas 22, 42, i nos ta bai na Juan 6, 38. Nos wak kiko ta bisa na Juan 6, 38. Esun ku e promé por les'é. Pasobra nos ke sa kiko ta pasa riba e altar di sakrifisio aki. Sí. E ta bisa, Pasobra mi a baha for di shelu, no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. Amen. Mire, Pa hasi boluntat di e Sun ku a manda mi. Keme Hesus su boluntat ta bibu? No, su ta morto. A morto. Sí. Nan di su Tata. Ta hasi su mes boluntat, su gana. Juist, ok, tremendo. Mateo 6, ban Mateo 6. Mateo 6 nos ta bay wak awor kon Dios ta pone pa nos den e modelo aki di orashon. Mateo kapítulo 6. Anto nos ta bai versíkulo dies. Wak kiko Dios ta siña nos prinsipalmente. Sí, seis dies, sí. E ta bisa, Ku bo reino bin, ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. Ok. Mira e orashon modelo ke men nos a mir'é den kuater versíkulo, kuater kaminda kaba, inklusivo Galatio dos binti ku ta sinku. Nos ta mira tambe Promé Juan dos seis ku ta seis versíkulo kaba, mustrando nos riba e altar di sakrifisio ku mi boluntat tin ku muri. Ta e úniko kaminda pa nos por yega na e finalmente yega na e lugá santísimo. Nos ta kòrda bon, si nos kue Revelashon dieskuater seis, por ehèmpel dieskuater seis, no, dieskuater kuater, ok, dieskuater kuater, ke ta bisa? Esaki ta esnan ku no. Kaminá ku muhé, pasobra nan a tene nan mes bírgen, esakinan ta esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Esakinan a wòrdu kumprá for di entre hende komo e promé frutanan pa Dios i pa e Lamchi. Amèn. I sinku ta bisa, I mentira no a wòrdu hañá den nan, den nan boka, nan ta sin kulpa. Awor, un hende por bisa, Sí, Steven, pero esaki ta 144,000, ta un grupo speshal ku lo bai tin den e tempu final, ku lo ta sin kulpa, dus e grupo ei no ta nos. Dus e ora ei nos no tin ku wòri ku e parti aki pasobra tòg e no ta ami. Òf e por ta ami sí, pero ainda nò. Pero awor, unda Hesus a kuminsá atrobe na e e santuario? Den altar di sakrifisio. Anto na unda e shin unda unda Hesus ta aktualmente? Pero bon, el a cume, el a drenta den e El a lugar santo. termina, el a termina den e lugar santísimo. Dus ei e ta, segun e GPS. Anto nos tin cu bay encontra cu Hesus na unda? Den e lugar Caminda. santísimo. Juist. Awor con, cora bon, e 144,000 cu Juan a mira den futuro cercano, Ok, el a mira nan den e lugá, den e eksperensia di e lugá santísimo, pasobra dikon e ta bisa esnan ku ta sigui e Lamchi unda ku e bai. Wak, na mi kohe un ehèmpel, Hechosnan unu. Si nos pia Hechos unu ocho si mi entera. Nos wak kon kiko e wowo dje disipelnan, ocho no, e ta versíkulo versíkulo dies i diesun. Ban wak unda e wowo dje disipelnan tabata ta. Ora bon, ta esnan ku ta sigui e Lamchi, unda ku e bai? Unda e wowo dje disipelnan tabata ta? Versíkulo dies, Hechos unu, dies ku diesun, sí. E ta bisa, I miéntras ku nan tabata fiha nan bista na E kiko nan fiha? Nan bista. Ok. Na shelu, segun ku e tabata subi bai, ata dos hòmber bistí na blanku a bin para bandi nan. Djesun ta bisa, Kendenan tambe a bisa, a bisa Hombernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? E Hesus aki kende a wordu tumá for di boso na shelu lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é ta bai shelu. Amen. Kema Hesus e ora ei nan bista tabata riba e nubia, segun ku e nubia ta bai ku Hesus. No ta bèrdat? Nan ta wak Hesus kada stap ku nan bai. Banda den Daniel djes Daniel, Daniel shete. Banda den Daniel shete. So ora bo e nubia a bai, eh? Nan tabata wak e nubia. Segun ku e nubia ta move, i, i, i nan tabata volg e nubia. Pero e angel a bisa nan, Tene ki, rustig. Hesus e ta bin bek. Pero ban wak e ora ei, versíkulo nuebe. Daniel shete, versíkulo nuebe. Mi bisa, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní i e Ansiano di Dianan a tuma su asiento. Su paña tabata blanku manera manera sneu, i e kabei riba su kabes manera laman puru. Su trono tabata tur na flam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Ok, bula bai 13. E di bisa, Mi a sigui wak den e vishon di anochi, i mi i mira ku e nubianan di shelu tabata bin unu manera un yu di hende, i el a bin serka e ansiano di dianan i a wòrdu presentá su dilanti. I nan, i na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reino pa tur pueblo, nashon i hende di tur idioma por sirbié. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka, i su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. Ok. Dus e ora ei Hesus na mir'é ta subi den e nubia. Daniel awor kinan ta mira un tiki mas den futuro. E ta mir'é ta bin riba e nubia serka e ansiano di dia. No ta berdad nos ta bezig ta volge con Hesus ta cana den cielo? Ok, awo ora cu el a yega einan, e anciano di dia, pa nos wak un rato den Hechosnan dos, si esaki e anciano di dia, so cu ora bo nos ta bezig ta volge e lamchi unda cu e bai, toch? Dus nos ta bezig ta volge, nos a wak e bai laria, so nos ta bai den Daniel, nos ta mira e ta yega seki e tata, y awo Nos ta bewa den Hechosnan dos, despues ku e suseso ku e disipelnan a keda wak den laria, anto nos ta sigui wak ta na unda Hesus ta kana ta bai riba e nubia ei. Ok, versikulo 32, Hechos dos, i nos ta bai te ku 36. Sí, Hechos dos. Lesa? Sí. Hechos 2, 32 te ku 36. Tur ruman ke lesa, pa nos sigui lamchi. Ok, mi ta lesa. E Hesus aki Dios a lanta, di lokual nos tur ta testigu. P'esei, siendo halsá na man drechi di Dios i despues di a risibí for di e Tata e promesa di Spiritu Santu, El a drama esaki, lokual boso ta mira i tende. Pasobra no ta David a subi na shelu, ma e mes ta bisa, Señor a bisa, Señor a bisa mi Señor, Sinta na mi man drechi, te ora mi hasi bo enemigunan un banki pa bo pianan. Asina, laga henter kas di Israel sa sigur ku Dios a hasi e. Ana Clarity of? Ama kai afó, internet lo a kai afó. Ah, ok. Jules, dame lesa di nobo anto. Sí, sí. E Hesus aki Dios a lanta, di lokual nos tur ta testigu. P'esei, siendo halsá na man drechi di Dios i despues di a risibí for di e Tata e promesa di Spiritu Santu, el a drama esaki, lokual boso ta mira i tende. Pasobra no ta David a subi na shelu, ma e mes ta bisa, Señor a bisa mi Señor, Sinta na mi man drechi, te ora mi hasi bo enemigunan un banki pa bo pianan. Asina, laga henter kas di Israel sa sigur ku Dios a hasié tantu Señor komo Kristu, e Hesus aki, kende boso a krusifiká. Ok, tremendo. Ke men di el a wòrdu halsá i Dios a hasiel e ora ei tantu Señor komo Kristu, Hesus aki. Dus awor Hesus aki el a wòrdu alsá, ok, nan tabata testigu di esei, el a bai na man drechi, versíkulo 33 ta bisa, di a risibí for di e Tata e promesa di e Spiritu Santu, el a drama esaki lokual boso a mira di tende. Ke men, awor ku Hesus a subi, ke el a risibí for di e Tata? Ora bo ta siguiendo e GPS aki, unda ta, bo sa ora bo bai un kaminda bo tin ku bo GPS bo tin ku un adres, e ta bisa bo oke a twee, despues di a twee e ta bisa bo sla links af, despues e ta bisa bo over twee minuten ha rechts, asina bo ta sigui kana ku e GPS te ora bo yega bo destinashon. Pero nos destinashon ta, nos tin ku bai topa Hesus. Anto e koi nos ta buskando. Tur kaminda ku Hesus a pasa, nos tambe tin ku pasa. So ta e kaminda, bo ta kòrda? Juan kuater seis, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Dus unda Hesus ta, Nos por bula yega einan, pasobra nos no tin ala, nos no por disparsé sali tampoko. Nos tin ku físikamente move i tambe spiritualmente move yega kaminda Hesus ta. Oke, dus ke el a risibí for di e Tata, te ku el a bai tuma E Spiritu Santu. e promesa di e Spiritu Santu, oke, anto esei e ta deramá awo riba e disipelnan manera nan a mir'é i a tend'é, i e ta deramá esei tambe riba nos. Awor, e spiritu santu, no? Pregunta, E tabata hasi su propio boluntat? Niun ora so. Boluntat di Tata. Ok, Hesus tabata su propio boluntat, siendo Dios? Tambe di e Tata e tabata hasi, boluntat di Tambe di e Tata. Tata. Ok, ban wak Juan dieseis. Juan dieseis, to, ai, yo me bulé bai. Juan dieseis, e GPS, God's Plan of Salvation. Juan dieseis, siguiendo e patronchi, e ta bisa, versículo diestres, te ku diesinku. Mi ruman ku ke lese? Juan diesseis, versículo diestres te ku diesinku. E ta bisa, Ma ora e, e Spiritu di bèrdat, bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende, e lo papia, i loke tin di bin, e lo revelá na boso. E lo glorifiká mi, pasobra e lo tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Tur loke e Tata tin ta di mi, p'esei mi a bisa ku e lo tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Un Tremendo. poko, un poko tempu mas i boso lo no mira mi mas, i atrobe un poko tempu i boso lo mira mi. Ok, Mandy, un poko tempu boso lo no mira mi mas, e ta bai seke Tata, i despues boso lo mira mi ora ku e bole bin bèk. Ok, dus e ora ei e Spiritu Santu no ta hasi su mes boluntat, Hesus tampoko no hasi di dje, e es Hesus a pasa komo ser humano na e altar, ok, pa mustra nos, i nos a mira la nos kue tòg, ya ku nos ta djisi banda, Hechosnan ocho, siguiendo Hesus aki, unda ku el a bai. Ban wak unda Esteban ta mir'é un dado momento, e tambe ta mira, e tambe ta wak unda e lamchi ta. Hechosnan shete, versíkulo 55 i 56. Tin un hende kere se? Hechosnan shete, 55 te ku 56. Ke tu bai den Mas, altar di sakrifisio nos ta? Aha. mas siendo yen di Spiritu Santu, Esteban a fiha su bista na shelu i a mira e gloria di Dios, i Hesus pará na man drechi di Dios. I el a bisa, Ata, mi ta mira e shelunan habrí i e Yu di hende pará na man drechi di Dios. Oké. Te men di pa e momentu ei ainda, unda Hesus ta awo, segun e teksto aki? Den kua parti e ta? Lugá santu. Ok, laga nos konfirm'é. Revelashon kapítulo unu. Bai Revelashon unu, tòg? Versíkulo 12, 13. I mi a mira, mi a bira pa mira e bos ku tabata papia ku mi. I ora mi a bira, mi a mira shete kandela di oro. I meimei di e kandelanan un manera e yu di hende, bistí ku un paña ku tabata yega te na su pia i ku su pechu fahá ku un faha di oro, i su kabes. I su kabei tabata blanku manera lana blanku, manera sneu. I su wowonan tabata manera vlam di kandela, i su pianan tabata manera brons lombrá. Despues ku esaki a wòrdu refiná den un fòrnu, i su bos tabata manera e sonido di hopi awanan. I den su man drechi e tabata tin shete strea tení, i for di su boka a sali un spada skèrpi di dos filo, i su kara tabata manera solo, briyando ku tur su forsa. I ora mi. E ta bon, e ta bon. Aha. Mandy, aki nos ta mira unda Hesus ta? Den e lugá santu, tòg? Aha. Pasobra e ta den kaminda e kan e shete kandelanan ta. Anto e shete kandela segun e lès GPS bo ta haña den lugá santu. Santu. Juist. Kon Hesus a wòrdu tumá, pa mi djis repasá, el a wòrdu tumá, Hechosnan kapítulo unu, Den shelu, Daniel capítulo shete, versículo diestres, dieskuater nos ta mira kon e ta bin ku e nubianan. Hechosnan capítulo unu, e ta bisa, El a bai awor na man drechi di e Tata i el a manda e promesa dje Spiritu Santu. Nos ta mira e kumpli den Hechos dos. Despues Hesus ta den e lugá santu awor i despues e ta bayendo den e di dos kompartimentu den Jesus. Ke men di tempu dje disipelnan, tempu di Juan, te na e purifikashon dje santuario unda Jesus tabata ta? Den e lugá santu. Ta mira dus segun e GPS aktualmente Hesus ta den e lugá santísimo. Awor nos tin ku bai top'ei den. Ta mira? Anto komo ku nos tin bai top'ei den, e promé kos ku nos tin ku hasi ta kiko? Nos tin ku bai na e altar di sakrifisio. E no por bai otro, mi rumannan. Hesus a pasa e kaminda i kaba. Dus el a pas'é, ami no por skepe pasobra mi ta dal un afslag robes. Dus si mi dal un afslag robes, e GPS ta bole manda mi bek, bole pasa mi dor e meun kaminda atrobe. Pasobra mi tin ku pas'é pa mi yega na mi destinashon. Ok, awor wak awor. Nos wak, e ta komprendibel te ainda mi rumannan? E ta tur komprendibel, pero pa un hende ku no sa mashá, e lo ta importante p'e sa kon pa e yega riba e altar di sakrifisio ei. Sí. Ok, ok, ok. Ah, mi tin otro pregunta. Sí, promé ku, djis, djis promé ku esei, nos ta bai pa e pregunta, pero ban djis Hebreo seis. Sí. Hebreo seis, diesnuebe i binti. Pasobra nos ke e ta un GPS nos tin awoki. Ai, enton nos tin volge GPS. Enton ora bo ta manera hermana Glenda bisa bo, bo ta ok un hende ku no sa ta p'esei mes. Wak, ora ku mi a yega Hulanda kinan, mi no konosé kayanan ni mi sa unda e lugarnan ta keda. Ta úniko kon mi tin ta mi GPS. Ta te mi ta usa, te mi ta hinka i mi ta yeg'é. Dus pa un hende ku no sa, manera ku ku ami tampoko no ta sa, kon pa kana yega na niun lugá, ta e GPS mi usa ku ku a hiba mi. I mi a yega tur kaminda ku mi ta tin ku yega, sin sa mes ta na unda e lugá ta keda. Bo konosé? Dus asina e hende ku no sa ke vòlg e GPS e tambe ta yega. Oké, Hebreo seis, diesnuebe i binti, despues nos ta bai pa e pregunta. Yon ruman gradesé. E speransa aki nos tin komo un anker di e alma, un speransa sigur i firme, un ku ta drenta tras di e buelo kaminda Hesus, kende a bai nos dilanti, a drenta pa nos. El a bira sumo saserdote pa semper segun e òrdu di Melsikedek. Juist. Ke men di, Kaminda Hesus kende a bai nos dilanti. Ke men, Hesus ta a bai nos dilanti kaba. El a pasa di e altar, pasa e lavamano, pasa e kandelario, nos a kaba di rese awoi, e mesa di pan, altar di sensia, despues el a drenta tras di e velo. Ke men, ey e ta wardando nos, i nos ta n'e porta, nos tambe mester tin tur e eksperensianan ey pa kana yegi nan. Ok, preguntanan awor. Amen. Ta ki e pregunta ta? Amen. No. Paso Oh. Sí, Glenda No, kaba. sigui Sí. no, Zuster Glenda. Sí, paso ku nos por kue tambe revelashonnan esun ku ta sigui lanchi unda ke bai. Dus esei ta nos GPS. Sí, ta esei mes. Ta esei mes nos ta bezig kuné. Revelashon dieskuater kuater. Ta esnan ku ta sigui e lamchi unda ke bai ta solamente nan. Ta p'esei nos ta ku e teksto, Bo kaminda Dios ta den e santuario. Bo a manera dus bo tin ku vòlg e kaminda di kiko? E santuario. No tin otro manera pa enkontrá ku Kristu. Ok? Ok, solo, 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 Nee. solo. Manera Zuster Glenda a bisa un hende ku no sa awo, ami ta bisa un hende bobo, lo bo tin ku splik'é un otro manera. Ah, lo bo tin ku bis'é, ora bo pasa dilanti bo mester laba bo mes. Toch? Of no? A splika mi. Sí, e tin ku laba su mes, sí, pero promé ke laba su mes, e tin ku pasa e altar. Sí, e tin ku pasa e altar, despues pa e E laba su wòrdu mes. labá. Laba su mes, E anto bauti, sí. E sí. bautisá, den otro palabra. Juist, juist, Ok? juist. Awor, na mi, la mi hasi un pregunta. Pasobra e laba mano, kiko, aparte di bautismo, kiko mas e ta representá? Den nos, no, pa nos ku a bautisá kaba. Purifikashon, santifikashon. Paso, si mi mira bon, Hesus tambe a mustra algu ora ku e tabata, e ta ta bai muri. Sí. El a bai anto el a laba pianan, anto el a bisa, Ok. esun ku ta bañá kaba, e falta pa e laba su pia. Juist. Kiko Pedro a bis'é? Hesus a Promé? wel bañá mi, òf a, No, a mi mes. promé, promé ku esei. Sí, no, ami no ta laba bo pia. Ami ta, mi no, abo no ta laba mi pia. Anto ki Hesus a bis'é? Anto e di, Señor, bo no tin parti na mi, si bo Anto no laga mi, yora, ami laba bo pia. anto yora ki el a bis'é? Anto e di, Señor, bañá mi kompleto anto. Sí, pasobra e ke tin parti kuné tòg. Ok, dus e rito di humildat ei, pa esnan ku a boutisá kaba, hopi be e rito ei ta manda bo bèk unda? Bautismo sta na Sí, tu sta di kuminsamentu. bautismo, pero unda ta manda bo bèk? Ne altar. Ne altar. Pasobra si bo no bai altar atrobe, bole mata e ami, bole mata e e e e koi, ta por nada bo ta laba e pii. Bo mir'é? Duidelijk, duidelijk, duidelijk. Sí. Bo mir'é? Dus mesun kos ku e hende ku bin nobo den fe, Hopi be nos ta bula numero unu bai dos. So nos ta bisa ay hende bautisá sobrá ku ta bin despues. No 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 no. E tin ku bai sakrifisio promé. Pasobra si no ta por nada bo bautisá hende. Pasobra el a bautisá keda meun ko e ami ta ei ketu bai, e ami no a muri. Anto bo ta mira e ta manifestá den e renchi, Bo ta mira e ta manifestá den e stilo di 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 loke ta skucha, den e den e bida mes. Bo ta mira e tòg? Ke no a muri. Den bistimentu. Sí. Ke men kòrda bon, kiko e boutismo ta simbolisá eigelijk? Muri ku Kristu. Sí, e ta mula mi ku e. Den Kristu bo mester ta. Graf di awa. Atei, morto tòg? Ke men e hende si e hende no a muri no ta koda si resusitá. Ke men si bo buli altar i bis'é ok nos ta siñ'é despues la ke boutisá basta e ta den basta el a el a el a nos tin fiesta den shelu basta nos kome aros ku vegetal basta nos hasi tur e selebrashonnan. Fiesta den shelu e ta bisa Tin fiesta den shelu ora un pekadó repentí. Na unda e ta repetí? Sa. Ok. Pa bo por tin pa tin pa tin fiesta den shelu. Awor. Bo mester muri Sí. pa e ami. Juist. Bo mester sakrifiká bo mes, anto tuma e yugo di Kristu. Unda esei ta tuma lugá? Altar di sakrifisio. Na altar di sakrifisio. Sakrifisio, sí. Juist. Ke men di di un manera of otro nos a bula e promé paso Anto nos ke selebrá ku e hende, pasobra e hende a a boutisá, nos a gana un alma pa Cristo, el a bira miembro di iglesia, pero ta un miembro ku defekto, un nuevo un miembro swak. Un un miembro ku mayan Dios ke ta kousa bo problema òf e ta bira un last, un karga pa bo, pasobra e no a muri. Ta bo mete un ku yam'é pa e bai iglesia, ta bo mete un at'é en ke bai awe, bo tin ku kore su tras, bo tin ku dun'é un un bo sa manera un mucha dun'é un mangel pa e bini. E mes no ta bin pasobra e no a muri. Anto hopi bia nos tampoco cu ta den fe caba pa años no a muri. Ta p'esey nos ta pegá den e den e cura aki sin tin e experiencia dje pan, e altar, e candelario, te pa nos topa cu Hesus cu ainda ta wardando nos den e Lugar Santisimo. Ok, ban bek. Nos ta kòrda un historia, laga mi bai promé ku mi bai, mi ta bai un historia ku rumannan akinana pa ruman wak. Kier sa mi no tin aki den, ewal e wak si mi tin e historia. Bo ta kòrda kiko nos a lesa awor Juan, Juan dieseis, tòg? Nos djis bai Juan dieseis bèk. Enton nos a bai kohe un historia, Juan dieseis dieskuater, ke ta bisa? Tanten mi ta wak e. E kos pa ruman. Juan 14, sorry, Juan 16, 14. Nos wak rapidamente. Enton nos ta bay wak. E ruman ker lesa Juan 16, 14? Sí, mi ta lesa ora ei. Juan 16, 14. E ta bisa, I E lo glorifiká mi, pasobra E lo tuma for di loke ta di mi i lo revelá esaki na boso. Ok. Dus, ki, ki, ki e promé, e, e promé tres palabranan ta? E lo glorifiká mi. Ok, ban wak Juan 17, versíkulo 3. E ta bisa, ta No, un no, blachi nos kohe verder, versíkulo no? 4. Juan 17, 4 ku 5. Ok. 4 ku 5. Mi ta, e ta bisa, Mi a glorifiká bo riba tera. Mi a kumpli ku e trabou ku bo a duna mi pa hasi. I awor glorifiká mi serka bo mes, Tata, ku e gloria ku mi tabata tin serka bo promé ku mundu tabata. Ok, ke men e Spiritu Santu tin ku glorifiká, e Yu tin ku glorifiká, i kiko nos tin ku hasi? Nos tambe tin ku glorifiká. Esei ta e promé angel, tòg? Revelashon 14, 6 òf 14, 7, Teme Dios i dun'é gloria, ke men menko ku e Tata, menko ku e Yu, Nos tambe tin ku duna Dios gloria. Kon nos ta hasi duna Dios gloria bo? Of lain bisa asinki, e promé teme Dios. Kiko ta nifiká teme Dios? Prinsipio di sabiduria ta. Si, ta temor di Dios. Pero kiko kiko ta nifiká teme Dios? Ami ta komprendé ku bo ta hasi su boluntat ora bo ta tem'é, bo ta obedesé. Ban Proverbio ocho diestres. Nan wak ki ta nifiká teme Dios. Ora bon, ke tu bai n'e altar di sakrifisio, eh? Proverbio ocho, 13. E ta bisa, E temor di Señor ta pa odia maldat, orguyo, arogansia i mal kaminda, i un boka perversio mi ta odia. Ok, ke men di e temor di Dios ta kiko? Ta pa Odia odia maldat. maldat. Ok, dus piká tambe, den otro palabra, dus na e altar di sakrifisio mi mester yega na odia maldat. Si no ta por nada mi ta yega n'e laba mano, so mi ta yega shushi keda shushi. Pero mi tin ku keda limpi. Mire, bo ta kòrda na final Hesus a bisa algu hopi importante den Revelashon 22, segun mi ta versíkulo 10. Donde ta ta? Revelashon? 22, 11. No a keda bisa nan. So kòrda bon ki Pedro di, Labá mi kompletu. Men tin un asuntu di hasimentu di limpi akinan. Ok, nos ta ei 22 11. Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, i laga esun ku ta impuru keda impuru, i laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. 14 o. Bendishoná ta esnan ku ta laba nan pañanan, pa nan tin derecho riba e palu di bida, i pa nan por drenta e stat dor di e dor di e portanan. Ok, ke men pa bo drenta ki bo paña mester ta? Limpi. Juist, ke men tin un labamentu, e paña no por ta shushi, e por tin inhustisia, ke men di nos tin ku pasa kima e vèt, kima maldat, kima odio, kima rabia riba e altar, kaba nos tin laba. So e ta make sense lab'é, anto ainda tin maldat ta keda reina bibu. Dus si mi ta bibu ke ta bai unda e ta ta paki mi ta bai laba e kurpa anto? Nos a mira nos ta nos ta bezig ta dueilu ku kranchi abrí. E úniko forma pa bo hasié ku kranchi abrí pasobra si bo sera e kranchi bèk tera ta bolbe bin bèk. Wak. Ora bon, nos tin un glorifiká Dios, tòg? Ok, ban kue den e Juan promé ku nos, no sa kuantu tempu a keda, pero damos kue Juan 11. Enton nos a bai analisá kon e gloria, kon mester glorifiká Dios. Sí. Sí, nos tin e riba screen tambe, pensá ku ta volg Juan 11 tres ta riba screen. Ban analisá un kaso aki ku a glorifiká Dios. Aha, Juan 11, tres. Ok. Ta bisa, P'esei e rumannan muhé, muhénan a manda bis'é, Señor, ata esun ku bo ta stima ta malu. Ey. Dus e sta papiando di Lázaro. Lázaro. Dus Ok. Maria ku. Den un sentido nos ta malu. Spiritualmente. Nos ta malu spiritualmente. Tin e ta malu literalmente, bèrdat, grip kiko ta. Pero spiritualmente nos tur ta malu. Ok, dus E muhé a bisa ku su ruman ta malu, esun ku ta stima ta malu. Ok, ban sigui, versíkulo seis. Ta bisa, Anto ora ku el a tende ku Lázaro tabata malu, el a keda dos dia mas na e lugá ku e tabata. Shete ta bisa, Anto despues el a bisa su disipelnan, Laga nos bai Hudea atrobe. Amen. Ok. Dus, ora Hesus a tende ku Lázaro ta malu, e di, No, mi no ta bai aktua ainda. Ok, pasobra mi ke pa eigenlijk algu pasa. Ora bon, Lázaro tin ku glorifiká Dios. Verdad? Teme Dios i dun'é gloria. Pero ainda e no ta den estado pa glorifiká mi. Dus, mi ta bai keda dos dia mas. Mi no ta bin ainda. Ok? Wak awo. Kiko a sigui? Versíkulo 11 te 14. Esaki el a papia i despues el a bisa nan, Nos amigu Lázaro a pega soño, ma ami ta bai pa mi lant'é for di soño. Anto e disipelnan a bis'é, Señor, si el a pega soño, e lo bira bon. Awor Hesus tabata papia di su morto, ma nan a kere ku e tabata papia di e sosiegu di soño. 14, E ora ei Hesus a bisa nan, Bon kla, Lázaro a muri. Ok. Dus Hesus a tarda pa Lázaro muri. Ok, pasobra si no, den otro palabra, si Hesus bin, e no tin e efekto, e ko ku Dios ke logra atraves dje morto, e no por logr'é si Lázaro ta bibu. Dus Lázaro tin ku muri pa e nòmber di Dios wòrdu alsá. Wak awor. E ta bisa den 15, e ta bisa, I pa i pa boso motibu mi ta kontentu ku mi no tabata ta ayanan, pa boso por kere, ma laga nos bai serka dje. Ke men? Ora ku Hesus bai hasi e milager awor, hende por kere. Dikon? Pasobra e tabata ta morto. I awor ku e ta biba, hende por bisa, E e bèrdat. E kòki hende no por a hasié. Ta un hòmber morto Dios a trese na bida, ke men en bèrdat e ta un milager. Anto tres dia kaba. Tres dia. Kaba. Juist. E riba di kuater el a bin. Dus den otro palabra bo, nos tambe ora ku nos pasa den e e trámite aki, ku nos ta morto pas e ora ei, Dios su nòmber wòrdu alsá, e por hasi un milager den nos ku hende por bisa bèrdat, e hende ki tabata ta asini, e tabata morto, awor el a resusitá, e hende ki tabata ta un tiradó di atrako, pero wak awor, e tabata ta un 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 kiko ta, ok, pero e no ta mas, wak awor. Ma ora Hesus a tende, versíkulo kuater, el a bisa, el a tende esaki, el a bisa, E malesa aki no ta pa morto, ma pa kiko? E gloria di Dios, pa e Yu di Dios por wòrdu kiko? Glorifiká dor di dje. Kementa dor di e morto di Lázaro, e Yu di Dios por wòrdu glorifiká. Ta dor di e morto di Pablo, e Yu di Dios por wòrdu glorifiká. Nos por yena nos nòmber. Ta dor di e morto di Steven, Dios su nòmber por wòrdu glorifiká. Ke men tanten ku nos ta na bida, e ami ta na bida, e boluntat ta na bida, nos por glorifiká Dios? A mir'é? Dus morto ta nesesario. A mir'é? Dus kiko mester a sosodé ku Lázaro pa Dios su nòmber wòrdu glorifiká? Lázaro ta tin ku muri. A mir'é? I esei e kos ta awe, mi ruman stimá, pa nos tambe awe por glorifiká Dios, nos tin ku pasa na e altar ei. E GPS, e GPS, bo sa ora bo trata di skepe, e GPS ta manda bo ketu bai n'e meun kaminda, bo ke pasa otro kaminda pero e e ta bai, so e tin ku pasa den e kaminda di e altar ei. Bo ki nos tin gana hasi ku e GPS ruman? Pag'é? Ku e nos mes kaminda? Dice, ay, mi sa e kaminda aki kaba, mi ta krusa djaki dja e yega tòg. Nos lo yega. Bo ta hasi bo kaminda mas largu, bo ta gasta bo gasolin, di otro palabra bo ta gasta bo tempu den iglesia, bo ta pèrdè bo tempu ser kristian, but uiteindelijk e kos aki ta manda bo e meun kaminda. Bo tin ku pas'é. Nos tin ku pas'é, mi rumannan. Ruman Silvio, kamin ku bo a bisa e temor di Dios, kamin ku nos a lesa e ora den teksto, mi ke sa den proverbio, no? Anto, pa nos ta kita fe maldat, anto kamin ku el a bisa orguyo, ku tur eseinan, hasi bo mesun kosnan, eseinan ta e kosnan ku ta di nos mes, eseinan ta e kosnan, bo tin e E otro konan ku ta bisa ya tur hende ta mira nan pafó, pero ki hubo di e e e e e aktitut di kurason, di bo mente. Anto einan mi a eksperensiá ora ku Dios a pone bo baha te bou, anto pa bo sinti e duele, anto ora bo ta mira un bo ta haña un bèrgwensa di tabata orguyoso, bo ta haña un bèrgwensa di tur e konan einan. Anto, anto bo ta, bo ta sinti ku bo a bergonsá Dios su kara. Anto, einan bo ta sinti su amor grandi ku el a yama bo bèk. Anto, einan bo ta mira ku di bèrdat bo no a kambia, mi bisa manera di pafó, manera e hipokritnan, pero di paden bo a kambia. Anto, di mes ora bo ta kana ku e lus ei, E hendenan ta ripará e kambio ei, anto e no ta pa bo mesun gloria, e ta da gloria di Dios, pasobra promé bo tabata desonrá Dios. Bo, bo, nos deber ta di gloria Dios, duna Dios e honor i gloria, tene temor di dje. Ke men eigenlijk e hermana Glenn i sobrá rumannan, ke men diabel a gaña nos ku gewoon nos yega na e altar di laba e e labamano ei, Nos nos sa, nos nomber ta skibí den e buki di bida. Te ko'i, te ko'i el a bisa. Sa te awe. Sí, te awe. Berdad, mi ta Amen, amen. Asina mi. pensando awor aki, mi ta bisa p'esei, hopi di nos ta struggle den kuminsamentu. Ora nos ta nos ta bautisá solamente bisa bo bautisá bèrdat, anto na kaminda bo sa kon e e bo ta siña, bo ta krese, pero Dios ta guia bo bèrdat pasobra bo ta den ignoransia. Pero bo ta mira bèrdat ku e e plan di salbashon, e santuario ta un un estudio hopi importante pa bo duna un un persona ku no a no a bautisá ainda, pasobra ora ku bo siñ'el esei bo ta bai siñ'é kon e por bai vense e e pikánan ke e tin e tin e GPS ku ta bai hib'é na e lugá korekto. Anto ku di e manera ei no ku e no ta bai tin su struggle-nan, pero ku e sa kon e tin ku atendé ku nan. Anto einan e ta bai sintié mas sigur tambe p'e por bai n'e di dos stap, ku ta e boutismo. Pasobra ya n'e promé el a bisa, Oke, mi tin ku muri n'e ami. E ta bai kuminsá siña hasi orashon, Señor, yuda mi kon mi tin ku muri na e ami. Señor, kita tur e orguyo aki ku mi tin, kita tur e kosnan malu, Señor, pa mi por bai n'e e di dos stap, Señor, pa mi por bai biba un bida nobo ku bo. E ta, e ta un, e ta, bo ta mira bèrdat e importansia di e estudio aki, anto e, e tristesa ta ku nos no ta hañande, nos no ta hañande ni den iglesia, pa esnan ku ta den iglesia kaba, te pa nos dun'é na esnan ku, ku ta eifonan. P'esei nos tin ku studia diligente pa nos por bai tresé na esnan ku, ku ta eifonan, na nos famianan konosí, pa nan por komprondé ku E, e, si bo, ban bisa, si bo ke sigui Cristo di berdad, no ta moeilijk manera, manera nos ta pensa. Ku bo ta sigui e plan aki, Dios ta esun ku ta bai yuda bo pasobra E ta na kabes di dje. Anto, E ta kuminsá un, un, un kos den nos, E mes ta termin'é tambe. Yes. Ke men di e engaño ta awe ku ora bo boutisá, bo nòmber ta wòrdu skibí den e buki di bida, bo ta bira miembro di Iglesia di Dios, etcetera. E ta un engaño den un sentido, pasobra e hende su nòmber no ta skibí den e buki di bida si e bula stap number un. Ke pasa? Bo pasa kuné di di bula kurá kuné, bis'é, Ey, ban bula e kurá asin ki ban yega na e boutismo. Ora dus bo no a pasa dje porta dilanti, di banda bo bula drenta den e santuario, anto bo ta pretendé ke por yega den e lugá santísimo. E ta muri. Pasobra ora bon, e e e sumo saserdote ke drenta ei den, no? Ke ta tin wasi promé ke drenta den e lugá santísimo? Tin ku laba su mes. Sí, pero aparte di esei. Ta tin ku bai na e altar di sakrifisio pa e konfesá tur su pikánan, ke men kue un bestia manera tur e otronan, sakrifiká un bestia, des pidi pordon riba dje pa e por ta limpi, pa despues, ban bisa limpi spiritual, pa despues bai laba e man, e laba mano ku e konan ei, pa e por a drenta, ke men di e mester a, e mester a pidi pordon promé. Peso? Pa e i e pueblo i su famianan ke men promé ku e bai na e lavamano pa despues e bai na e drenta e lugá santu. E bai yega na e lugá santísimo ke men e si no e ta muri ke men nos ta preparando hende pa muri pasobra nos ta bula di banda ku nan i no a pasa ku nan e promé parti. Wak kon e ta bis'é den e buki Selected Message aki. E ta bisa a new order of thing has come into ministry, dus algu, un un orden nobo di kosnan a drenta den e ministerio, there is a desire to pattern after other churches, ke men tin un deseo pa sta e manera, ok, wak n'e otro iglesianan, esta e yunan Babilonia, and simplicity and humility are almost unknown, Dus simplesidat i humildat kasi no ta konosí mas, the young ministers to be original, dus e e ministernan hóben, dus esnan ku ta drenta nobo mihó bisá, pa por ta original and to introduce new ideas, pa introdusí ideanan nobo i plannan nobo pa e e e e obra, Some open revival meetings, algun ta habri meetingnan di revivamentu, and by this means call large numbers into the church. I dor di e forma ei, bo mester sa eksitashon, músika, emoshon ku tur e kon ei, nan ta yamando hopi numbernan, dus hendenan pa drenta iglesia. Anto wak awo. But when, dus ora ku e excitement. is over, ora ku e eksitashon kaba, where are the converted ones? Unda esnan kombertí ta? Anto ta bisa, repentance and confession of sin are not seen. Dikon? Pasobra nan a bula di banda drenta, nan a hijack, a kibra drenta den e santuario di porta di di banda i no di porta dilanti. E ta bisa repentance and confession, arepentimentu i konfeshon, no t'ei, the sinners is entered to believe in Christ and accept him without regard to his past life of sin and rebellion. Ku a drenta, sí. Kere ku Kristu ta aseptá nan, sin ku nan ta aseptá ku nan tin ku stòp ku nan bida pasado i ku nan. Nan piká i rebelion. The heart is not broken. Bo a mira e kurason no a wòrdu kibrá. There is no contrition of soul, no tin di alma. The supposed converted ones have not fallen upon the rock, Christ Jesus. Dus e supuesto konversonan aki no a kai riba e baranka ku ta Hesus. De otro palabra, nan a bula stap number ein. Nos a mira, rumannan stimá, kon importante asuntu aki ta. Sí, esaki ta, ai djo, kua ta bura? Mensahe selekto. Mi ta tin pregunta un bek. Sí, dale Larry no. tambe. Sí. No, pasobra sigur bo ta papia, pero promea tambe mi ta bisa, ora ku hendenan pa bai boutismo, esaki eigenlijk un ta tambe eigenlijk segun Dios tambe mustra responsabilidat di siñadónan. Ku mi ta, anto ruman ta papia asina, mi ta bisa nan ta kriminal bezig eigenlijk. Sí, pasobra ta matadero nan tin bou. Sí, paso anto e hendenan ku a bin nan no sa hopi, awo en bes bo siña nan kiko ta kiko bo ta bira mesora mira pa bo batisá nan pa nan bira miembro. Anto te hasta ora nan ta bira miembro e promé kos ku bo ta puntra nan tambe ta unda ku nan tres kos ku nan ta bai paga désimo. Ami ta bai pa e désimonan, ami a bai pa ku Unda nos kurason ta? Nos kurason di bèrdat ta stima? Si nos stima nos hendenan. Dus esei mi ke sa ku si nan moe bisa awoke ruman Steven bo sa dikon mi ta papia asina aki? Mi tin hende ku asina a pasa ku nan ku te ainda nan nan tin idei bai kambia paso nan ta pensa ku ya nan a batisá. Mi tin hende ku Nan e hendenan ku e hiba nan mucha yong, hiba nan a bai den un revival asina ei, anto e e awor a resulta ku e hende ta pensa despues mi sa ora ku el a topa ku su esei no a kambia ku su amigunan, minti mester di Cristo, paso tora me entonces ya mi tora kon mi a te kon ei nan tin un otro si otro mucha yong mi ta papia ku nan bo sa ken ta Dios ta un energia. Anto eri mi mi pregunta ta ruman Stephen ku bèrdat abo ka mira e bèrdat awor aki si tin hóben ku bo por prepará pa nan tambe alkansá e hóbennan tambe pasobra asina Hesus a traha pa disipelnan bo sa anto esei ta un doló awor aki esei ta un doló grandi. Esei ta e kos hermana ke men di e altar aki ta hopi importante hermana Clary. Sí, nomás digo, mi tin e pregunta, no? So, bijvoorbeeld, nos ta papia di hiba hende mesora bai bautisá. Awor hendenan ku a bautisá sin sa e kosnan aki, nan tin ku bolbe di bau, rebatisá? No, wak, bo tin, manera nos a menshoná awor, e e otro parti di e labamano ta e labapia. Ok, dus e laba pia. Eigenlijk, mi por bisa berdad si. E rito di humildad. Rito di humildad. Eigenlijk e bautismo e no ta, e no ta konta eigenlijk mes. Ja, daarom. Juist, e no ta konta pasobra no ta tin un eksperensia ku a hib'é na bautismo. Dus eigenlijk el a hasi gewoon un outward algu, ke men di gewoon un kos djafó, pero nada paden. Juist. Dus eigenlijk mi por bisa si, mi ta comprende bo pregunta, e no hasi nada. E bautismo ei ta nada e hasi. Pasobra eigenlijk e bautismo ei ta un expresion publico di loke ya a tuma lugar den bo curason cu ta paden, abo ta expres'é pafó. Mesun cos cu si bo ta contento paden, bo djentenan ta afó. Hende mira bo djentenan afó, bo kara di smile, pasobra abo ta kontentu. Anto esei ta e ekspreshon. Mesun kos ku boutismo, e hende ta mira e boutismo pasobra suppose, suppose bo a kombertí. Bo a komprendé? Suppose bo a pasa riba e altar, bo a kima e vèt, bo a pidi pordon, bo a rekonosé bo kondishon, anto awor bo a yega na e na e boutismo. Laga nos wak un kos promé ku nos bai terminá. Pregunta di kiko e boutis e labamano tabata tra traha? Brons. Di brons. Ok, ban wak. Éxodo 38, 8. Ok, boso por mira ku no tin, wak, den e kona aki no tin skapatorio. Sí. Sí, e altar con cu bay bin. Sí. E tabata wanta e candela, pero pala e acacia, toch? Sí, se ta wanta e, e, e por a wanta. Ok, wanta e candela, wanta e prueba. Pero ok, dos. Um, Éxodo 38, 8. Tambe el a traha e labamano di bròns, ku su pia di bròns, for di e spilnan di e muhénan sirbidó ku tabata sirbi na entrada di e tènt di e reunion. Ok, dus kiko di di ora bo yega n'e n'e altar, e labaman e mano ei, kiko bo ta mira e ora ei? Bo ta mira manera un spil. Un spil, entonces di e spil bo ta mira? Bo shushedat. Bo ta mira bo bes. Ke men di e ora ei e e ko ku bo ta bai pasa den djei, bo ta suppose di a mira bo mes. Anto ki bo ta Tremendo. mira? Santiago uno, ban rapidamente, pa nos por bai rond af ku pregunta ke kon ei pa nos por kosta. Santiago uno, ban wak kiko ta mustra nos. Santiago uno, 23 te ku 25. Dus e altar di e e lavamano, brons, traha di spil, spil, bo ta mira bo mes den dje, ok, si, ta Glenda ta Pasobra, wak si, pasobra si un hende ta tendedó di e palabra i no kumplidó, e ta manera un hende ku ta wak su kara natural den spil. Pasobra una bes ku el a wak su mes, el a bai i el a lubidá mesora kon e tabata. Ma esun ku fiha su bista riba e lei perfekto, e lei di bèrdat, e ta permanesé den dje, sin bira un sin bira un tendedó lubidó lubidadó, sino un kumplidó berdadero. E hende aki lo ta bendishoná den loke e ta hasi. Juist. Ta mayoria e ta bendishoná den loke e ta hasi. Ora e wak su mes, e ta mira su defekto, e ta bisa, Señor, yuda mi. Pasobra mi ta mir'é tòg, m'a pasa riba altar, pero mi ta mira ku, ei, Señor yuda mi. Anto awor, kòrda bon, nos tin ku bai topa Hesus te ei aden den lugá santísimo. Anto nos ta bai rònt af riba e parti aki. Tene wak e teksto, ansi, Hechos dos. Mi ta pensa, yo sa, mi lubida e teksto den mi mente. Hechos diesdos, tene mi diesdos. Hechos dos. Anto kuné nos ta rònt af? Hechos dos. Ban wak. Boso kòrda bon, a wòrdu bisá na nos ku ora nos boutisá, nos ta risibí e Spiritu Santu, etsetera, ku nos nòmber ta skibí, etsetera. Pero ban wak, ki ora e ora ei e Spiritu Santu ta wòrdu duná? Riba ki kondishon? Mihó bisá, ki kondishon? Hechos dos. Sí, dos, 37, 38. Bisa awor, ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason i a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? Pedro a kontestá nan, Repentí i laga kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di Hesu-Kristu pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Amèn. Tremendo, no? Ke men di, Akinan Pedro a pasa ku nan na unda promé? Den e teksto. Altar di sakrifisio. Altar di sakrifisio, pordon, repentimentu, etc. Anto kila primiti nan lo bin na paso numero dos awo? Bautiso, bautisa. Bautisá, anto kiko nan ta risibí pa drenta e lugá santu? Spiritu Santu. Spiritu Santu. Ke men no por bin niun Spiritu Santu sin paso numero un. Ke men niun boutismo ku a wòrdu primití ku Spiritu Santu ta bin pa yuda ku kiko ku tòrnu, tur ta un engaño. Pasobra e hende nunka lo drenta santu te p'e topa Hesus den e Santísimo si el a bula numero uno. Ke men paso numero dos tabata un fake paso, pasobra el a bula di banda drenta, el a komo ladron el a drenta, anto nos a kòrda Kiko e mago kier a bisa Pedro? Kiko e mago a bisa Pedro? Ora el a mira nan ta pone man riba hende. Ok. Sí. Anto ki Pedro a bis'é? Pedro a reprendé. E di esingui, Bo mente no ta riba e kosnan djariba. Anto e ora e mago, Simon e mago di, E e, no, resa pa mi. Boso di kon Simon kier a hijack e santuario, bula e promé unu, parti un, p'e yega n'e eksperensia ku e ta bin haña despues di boutismo. Pero so el a boutisá bèrdat, pero e kier a haña e koi sin sakrifisio. A mir'é? Mira bas di mi a kone ki ta serio, a? Anto nos ta serio, anto laat mi djis hasi pregunta. Tambe tin un pregunta. Promé ku promé ku era hasi su pregunta, e muhé ku nan a haña den adulterio, kua ta e dos pasonan ku nos ta mira den e e parti aki? Den Juan ocho diesun, e muhé den adulterio. Kiko Hesus a sali bis'é i kiko el a bis'é despues? Juan ocho 11. Hesus a mustr'é na esnan ku ta akus'é di ku el a kometé un piká. E lei tabata su dilanti Hesus mes, tabata su spil p'e wak su mes. E mira ku el a faya, anto e ora ei Hesus a bis'é tambe, Ningun di nan no ta kondená bo, i ami tampoko no ta kondená bo. I Hesus a pordon'é i a bis'é, Bai i no peka mas. Hesus a dun'é pordon. E no a bautis'é einan, pero lo ta bis'é el a dun'é pordon sí, pasobra el a mira e muhé ta ta arepentí tambe. El a pas'é promé n'e altar. Despues di kuné bai i no peka mas. So logis e vèt a wòrdu kimá di adulterio, prostitushon, Anto awor ta pasa bai sin e vèt ku ta prostitushon, anto el a dun'é poder awor, esta e Spiritu Santu, pa no sigui mas den e den e piká. A mir'é? Ok, Glenda, pa nos por bai wak si tin mas pregunta òf algu pa nos por rònt af. Sí, pasobra awor tin hende ka hasi pikánan gròf gròf ku bo a mira públikamente. Awor tin hende ku El a el a kombertí, el a el a bautisá, pero mi ta puntra mi mes, ya, muri semper, sakrifisio semper ta hasi doló, ta bèrdat? Pero tòg m'a ripará ku tin hende ku ora ku nan a bai bautisá keseinan, Nan a sinti doló, nan ta sinti e doló ku eigenlijk nan a biba tur e tempunan ei sin Dios. Anto ku eigenlijk awor aki nan tin ku hasi un hasi nan tin ku hasi un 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 esfuerso grandi, nan tin ku pasa dor di doló, nan tin ku lucha huntu ku Cristo paso ku nan ke pa amor di dje nan ke pa bira un otro hende. Anto, p'esei mi ta puntra mi mes awe, ku mi no ta mirando esei, yo amo bo wak den su bista, pero bo ta wak tin bia den nan bida mes, ku hopi bia nan ta biba un bida manera ku ku nada un kambia, e egoismo t'ei, e orguyo t'ei, e yalusia t'ei, tur kos t'ei, anto mi ta bisa asin'aki, mi Dios, mi ta puntra mes, mi tabata puntra mi mes semper ta, hey, e lucha aki, e doló aki, ta mi so tin e? Pero awor ku mi ta mira, mi ta bisa, m'a m'a bira mas, mas, e kos ta mas hororoso ainda. Dios yuda nos pa nos, pa nos por tin e wowonan spiritual, anto guia nos pa nos por kuida nos mes i yuda otronan. Dios yuda nos bèrdat. Ainda nos no a touch tur tur kos di e parti pafó, pero nos mira djis na e altar so ku nos a keda pegá i la en bisa rumannan mayoria persona awe kristian boutisá eigenlijk ta pará pafó di e santuario. Ya, pensando ku nan lo yega na parti seis, kua ta e lugá santísimo, pero nos ta pará na unda? Pafó ke tu bai dje santuario. I e tempu ta bai kaba, Hesus ta bai sera e aprobashon i ainda bai su pueblo ta ifó. P'esei el a bisa, Ta mi pará na porta i ta bati, si un hende tende mi bos i habri, lo mi drenta serka dje i sena kuné i e ku mi. A mir'é? Dus awe, mi ruman, nos tin ku ègt hasi hopi orashon pa nos mes, na promé lugá, pa nos rumannan di iglesia, pa nos lidernan di iglesia, pasobra e enemigu a gaña nos. A gaña mayoria i hopi di nos ta bou di engaño pensando ku nos lo make, pero nos lo no make. Pasobra nos ta pafó dje santuario sin un eksperensia di e lugá santísimo. Anto e kòki, nos no ta ben yé den un klap, den un fregá i wowo, e kòki nos tin ku pas'é den den e kaminda aki, e no e no por bai otro. Anto, si nos tempu kaba i nos no pas'é, nos ta keda pafó. Manera Hesus a bisa, Pafó e kachónan ta. Right? Hesus a bisa otro kos tambe ku a bini na mi mente. El a bisa, Tin karnénan di mi den otro kurá. Esaki a kuadra ku esei? Ke Otro medi kurá. den Eigenlijk otro hopi kurá. be nos meta den otro kurá tambe. Pasobra nos Ablief? Bon ku hermana a menshoná esei. Nos mes ta den un otro kurá. Si Pasobra e nos un paga problema. tinu, nos a keda den otro kurá, sí. Sí, pasobra nos, kòrda bon, ta p'esei mes mi ta tresiendo e lèsnan di di djabièrnè ei e seri. Anto, hopi hende ta para ketu, so e seri ei ta hopi serio, pasobra dor ku nos a pensa ku ta djis ta un adventista òf ta parti dje pueblo berdadero, nos ta riba e right place. Pero pa den nos eksperensia mes komo ser humano kristian, nos no ta den e kurá. Pa nòmber nos ta den e kurá, pa nòmber, pero spiritualmente nos ta pafó. Bo a mir'é? Asina, sí, Entonces sí. e kurá no ta Iglesia Adventista di wowo ku nos ta mira pafó. Nta e koe ta e kurá, e koe ta gewoon e pueblo. Aha, e kurá ta e santuario. Juist, anto e ta spiritual, so e santuario no ta aki bou. E ta den shelu, ku men e e e eksperensia kristian bo no ta haña dor di ta gewoon pa nòmber un adventista. E e bo ta haña dor di ta pa eksperensia un adventista pa ku Hesus. Tin un relashon ku Dor di tin Hesus. un relashon ku Hesus. Ke men di e e teksto ku Hesus a bisa ei ta ku su pueblo mel a papia. No mir'é? So kòrda bon ku kiel a sali bisa, E mi a bin pa e karné pèrdínan di unda, di pentekostal, katóliko, ki kiel a bisa? Di Israel, e pueblo di dje mes. Enton hopi bes nos ta bule koe over pensando ku ta e otronan Hesus ta papia di dje, ta di no mes. Ke men di mi ruman stimá, nos por bai hopi mas largu, hopi mas kò, pero nos ta want'é te akinan, e kò ta serio. Anto, ya, ku Dios habri, Dios yuda kada un di nos, mi tambe, pa mi por kima tur e vètnan ei na e altar ei, pa mi por risibí di su Spiritu Santu. Bèrdat? So nos tin ku haña e último yobida, pero sin e promé yobida, no tin último yobida. Entonces nos ta keda pafó di e lugá santísimo. Ok. Nos ta bai e ora ei den un palabra di orashon. Nos ta bai resa. Tata di amor, na e momentunan aki, Señor, ku nos a studia e GPS aki, bo plan di salbashon, i nos a mira, Señor, segun e GPS aki ta hiba nos na e altar, despues pa nos sigui bai na e lavamano, despues pasa den e e e mesa di pan, altar di sensia i kandelario. Kaba pa nos topa ku Kristu ku ta aktualmente den e lugá santísimo. Señor, yuda nos, Señor, pasobra di un manera òf otro nos a kere ku nos ta paden, lugá nos ta ifó. Ma yuda nos drenta rekonosé promé unda nos ta i unda nos tin ku bai. I yuda nos bai e kaminda ku nos tin di bai pa nos wòrdu purifiká i santifiká. Refiná tambe, Señor, transformá, manera e oro ku ta wòrdu prubá pa kandela. Riba e altar di sakrifisio tin e kandela pa prueba e oro. Danki, Señor Dios, pa habri nos wowo, nos bista spiritual riba e asuntunan aki i yuda nos pa habri otronan tambe su wowo pa komprondé, Señor, en bèrdat kiko ta bo plan di salbashon i e santuario. Danki, Tata, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. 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 Danki, ruman Stephen. I nos ruman Sandra tambe. Sí. Amen. Sí, danki, ruman Sandra, bèrdat. Danki na tur rumannan ku a partisipá. Amen. Anto, laga nos sigui studia, rumannan, pa nos kresementu spiritual i tambe pa nos por yuda otronan tambe komprondé e palabra. Sí. No? Amen. Anto mi tin ku duna kumindamentu di ruman Sotis. Anto no tin koriente ainda.